sunyafo na hu omune ya ane aye oman kese na abaye Bunaf regional capital Kumase amukum omufra amukum edi so sunyane hima as educated as a minimum na wasi ne hene esi na nka doma hima ebe kire sunyane hima kwan foso a onye ne nkunya hyehyeye onu doma hima omu de unse nsoma ekoso yi omu tribe obrekum na amfa omu tribe obrekum na brekum ma na se hene ne ya me da asante hene ensemfo omu di sunyane hima no omu tribe doma hene ne hima tribe e kan nsem se omu ni bibia ye onu hia wode wo ye dai akonya ye osunya ya eho aba asemi aye nipa bi obedi so a osan se onanam tutia omato agya no ena obefa akura ngwato a okon ne so ena watu ni nsaye because the okan na wan ena otwe ni ufra santiase na otwe ni ufra santiase na afi wade ne ho ekwan so abeda ne ho nti obi a ne ho odin se ni bi atimi ede ebuwuram sese wugya ahui ena akonya no ho aba prayer onu akomu hene ese onu wasi hene ohima so sine de ena aya prayer nyame a mafia na akukiti problem usunya toma ahima no bitie ni video no oka kire o musese ohene na akomu hene si no se obi sine ne nye ho dia eni nipa na na momfa ne nye kraman oba panyin ne ka asa asemi dasebre memo bakwa ababa kasafidie so mejoso pa yeah empanyin se ure free ukrom hina banya oyira o dwabase anase badwem sunyane ho sensem na saa pija biem sunyanfo yi abakwasam kyerɛ sɛ mo yɛ amakomfo de hye kan mo yɛ ade hye mo firi amakom kumase enso na ɛyɛ me sɛ omu re yɛ afi omu nchi tina mebu saa bɛn kane no omu firi mampon so tafo a omu kɔ ya no bɔfo a yɛfrɛ no bɔfo afo akwa a enne ya no bɔfo akwa no so omu na ɛwɔ odumase ne ɛwɔ odumase ne mpata mu hɔ entinka sunyane ne mpata mu de omu yɛ santefo kan enso so omure ya afi omunchi sunyane hima so wasi ne hene akomofo so omuso esi hene sunyane hima de kokota bono regional house of chiefs so koyi bra fie we de nye court asem wakoya ba fie na no enche bia doma hima so ko ha doma hima so nsem wo ka no sunyane ma hima se waba abepim na akutia sabe nsema doma hema beka kan no ensem fata so obi a opa asomdwe wo sunya mamu dasebre sansemin dia na nim fa ho na ye ka sunya no ho nsema na se ahensi a na se aheni ho nsema dia na beka fa ho yo me achas ma adio enyumbre mse me amhwe bi wo internet ni so in fact na me ntiase papa edi kan me chia watiefo nyina sunyan sensem ya ama no musu yi mse nyenne ene starte wo no fin ai no ho bola suja ewumu na ayi no ho kakra ewumu na akwakoda na edie nti na ama na ba sa edie nti na akodu ba bia edri onsem panyin se efie si ho na panyin ni ma na ye efihunu saa na edan ho so paya ena entatia eurem ekru bia omuni panyin ewo kru no no ensem sense bi sei etimi sisi ena enipa bia obayira wa kwan no emframa bia etimi bo fa ba bia epibia adenti na mekasa sunyan ewo ebunu emantem in terms of region no ehonewo enso omo ya santefo na nanamu anye omo hyehyeye kwa se omo betena didimamu no the word abusua ene enton hyehyeye omo yeye no omo ye no just because omo person omo bibi kekenu na sunsum ni tumi tachiri irisunyafo na hu omo ne ya ane aye oman kese na abaye Bunaf regional capital no omo fra mukom FNC Kumase amukum na omo nana bo ahen kokko
ena odo mu kopie eho a ochichire ni maya ochichire ni kura abeye efense sunyan maya eni abeye regional capital e wo bona half nti ohini bia nso yaka amamre no yidi enade yen yidi wo fase yidi enade ntie wo fase nti yen yahema no ena ye emma mpanifo mu wufia ifie ntutu ye bia omoye na de wo kan mi hu bi e wo social media ne so a ohima ne na busua aye press conference ena me say hu bi akwamu hene no so ne other group mo so aye press conference na minim die eba akan empanifo ni bi so emprempre ena me kan say ifie bia wo ha apanyin ni mo no de si wo sunyan ne ebi ntibi si wasante mo be bia da as long as you opanyin ewo yi mu no enu ntino media mi se no ntina ama na basa nti bu same a ewo ni free ya ntino wo hwa ohema no na o se osihene wo hwa ye custom ene ye traditions na anase akomufo no omo hene o masini ne fa no boy kokko no osafata akwamu de okosi hene ye dai akwamu no efiri henfa ayesuatra enka santia mambre ho akwamu enka santia mambre ho ayo say to the face or santihino say to the face ena ofri akwamu eba abedi ne hene that time no wodi na branch oba beye obechiche na santiman no that time no o titiemu wa akwamu ena akwamu hene that time no ema na srafo say omunkoja no no mbedura santiman mu no odomu beja asafofo so odom beja asafo amuna akomfo no de odi omunim ba na efe nanum asamoa ena odom besha asafofo nsa ena asafofo mo mbabi tena ho ne edum a efe nanum na ndin de edum asamoa enti efiri ho no ne ebo akonya the word akonya no enti akwama akonya no bia because of war ekunti enti da bia ta se kontre ni akwam se otatia kontre eni akwam so ahimfuni bebrebe say omo bo sa akonya ni bi abata omo akonya ho for prevention sake because omo sun frasante which enye bone enti se make asa na make kira wo say sunyan for de omo ya mokomfo enu nti no so omo bo akonya ni bi aka omo yi hu a enhyera enye bone because amokom ni asafo ebom enu nti no semu sia ehun pani sem te say akomutimi ebo akonya ofie mane yi debi asante mamrementesa aka mamrementesa na oba hima ofie no oninim na de hye ena akonya pa ade hye no konna ase ekosere akonya no wansra ye de mawa enyi yi akonya no obesere ekere se wo ye interest bu na mo dodo a mo beba no oba hima na hwe mu nyina mu nchi ye kase mu nchi a ohwe ne nana mu nyina de osefata a odi akonya ne ma na eyi odi aba no so odi ma no oyini ma odi ma nkunya sofo which is omo ka no ho a omo som wo sa himfie ho no odi ne kira one odi kira busua panyi ene nkunya sofo no adwendwene ho na afi omo vet ne ka se vet on be verify ni pakro ni suban audit community ho said you see the buri ne na bra ba obo ne ye osefata onsa on be sa abo hema na so abeka chenso hema abranti a wuyi ni yenya kwa adu ba ku mienu miensa e wono ho a onsa mfata enu nti no mo ka no nyesa mo ka no manu keke o sa mo ka with proof enu antentama ohema asa yi nipa foforo aba na masa de na akọ verify no enu mpo nso ansa ntentama musa ba mo hima akọ imprenensa which is the third time you see na ma anya ne sa keke esan say omu ya ne sa se be ya akonya no ana abusia no munchi nyira because e man ne nim be ma bie ni ho a onim ne ba oba ne nim ne ba papa enti no oba o fi no on ye di fie japade nsu ja no because be ma kwa wale a utimi di fie japade kwa wale but oba de okopibi be ka ho brother enu nti no enye fa ene esi wo hima
akonya na emema ne tisu nyina no hema ne dia na omo dia ma omo ma eno nti na ohene bia no ohema ye o maame so atiase edi so sunya ne hema as educated as a minimum no na wasi ne hene ana mu di asema ohene afiri mu wada ne bonkum so na mu nyina amatena se na ohema no ese mu nkum so mu nkwadwene ho na mu so mu hwe de edi ma na esefata na wo kontre no fenise akomu hine no wo because of war no ekunti na wo ho no kontra konya na ni purpose no omo nya adehye ye ka so omo nya adehye a ye mfa kontra konya ma odehye branti wufi obi no fi ho a wo ye dehye a obetuma di kontra konya akoma konya na meka se wati ase enti no at the end of the day no kontra ka ho and fi ho je because kontra ne fi ho ahimfie on safo ne nkunya ni na ohweso because omo no mo ye ohene security ahimfie ni security na so de ma musa mo nkodwene ho na musa mo fa mo adwenkyere mra musi ya de yakoyi obi abekere ohema no se we ene ye pe no ohema ne ma musa right ni munni sa to me no na me kan bi se efie bi apanyin ni mo no ana efie abema ni mo no ohwe apa bi asifie ho a oye de ope omma na betiso we intimate to a sentiment baby na we na AC no AC because of nyan for so din bi o maye na we ba o so obi e bedi akunya o se me na na mukuku akoden ene sompa mo so ye na me be fo mo tutia na maye ato aso una na bo ayen kokko na mo boni din na mo ka no nchi wo henfa ere na mo nchi ayira se bo mo nchi ayira dia ene kofiri kwa mu ni bia be fa mo agro topre because mayira mu nchi esire na nkadoma ahema ebe kire sunya ahema akwan fo so a onye ne nkunya hyehyeye onu doma ahema onu oni be biti a wabetena wampem mufo ema no be obetena ye fene se wamfie mfo ma ne tena wampem ani wapese oje wamfie fo nsa aseboso no na ena meka se panyi ni fia ena enkola efro mo fene se ehye akokurukuche na we intimacy wa sentiment bebia so ohema ne tiase so ohema ni wuye na nka asem we kise court na decide you court almost family na ka adwuma use traditional rules use technicalities enti won see the city the way ka sentiment ni see ya enke ye peja asem nyina de abre yura na mo man hene mo nim bi ka bi wo matena so no obi had na dwenche aba na ebubu asem no ye bo nkuro enti a wo yes ya ma wo ya kane de na ya ma wo ya kane de na obi ya kane de na so na no to so case close asem ne twa enti ne fe ne ka twa no ma men ka asem kiro de sunya e ko sisi no so mo ntimi ensa no ntema e ba ko ya asem foforo kese pa because ohene na obo no so bo no ho asafo hene se akomu hene de nesi no eno okwa yesi a o de o ye pro chi obi a otena konyo so for 10-20 years obi oba ye woni afi no kese se buno area ho de o em so no ho se on na ye de se bu kese I don't understand so minya chas enti ye ya kana mamre no se wo yira empanyifo so wo yira ubu be no beginning no wo refu krom na aban wo badwama wo yira wo badwa ase so atiase no kre because you are free tracking him didn't you free tracking him because maybe pese me di me ho so me pese me she obi asesa illiteracy mindset of some chiefs you know e ka so obi she obi ase a ase chere sei Mr. Charles and also chere bu ha ni pe nyina ate ase untimi fa sunwan en compare santima mpoda da bida denti a untimi fa sunwan compare santima mpo sunwan beto mampo ansa na bo hen kokko free amukom akwachitere ayino na mampo ye omaya asante omaya eda ne be bi kese se wati ase na akoya regional no yakoya the regional capital no and is the development ide about eno kre sa anya sa obi de se mampo obi de se miami kroma santi dwaben dwaben man hene ura dwaben kroma to me say yes omu nyina hyehyɛ mu no omu famu ni omu na nam treat besi ne no enyam fun so bi no omu yɛ no omu yɛ Sahara Asante Confederation no because now that they were talking about unitary strength that Asante Kingdom no it's about unitary strength it is a NATO also they say America yes oko Greenland no unu di enti ama America a panic because the NATO ama American supporter America is nothing
What let me say? You can say never anything for European unions, European countries, including America and Canada. And I'm forming NATO. Into NATO, they the greatest ally. Obi ntimi ntwim form so what you say enintino Asante Kingdom na eda ho no me hu so obi kaseti Asante hini bi no obi toto ayampia ya na emesere the whole bunu and a half no bunu to be precise bunu kroni nyina no omo 2.3 as 2.4 million population wise bunu nyina no Asante even Asante no kura na America no make region no enye the kingdom wise and the strategic landscape. Say, you don't account the any between 6 million. Asante region, we have 5.2 million. What does that tell you? It tells you, say, the strength of a person is the number of people they occupy. So what you say? And Asante has a way for over 380 years. 1701, even grand 1690 something almost 30, and 1701, and for me the unitary strength by Asantino tribe, and in Tinama, a Krubu of Bunahafwa, still out to me Asantino. There's no tribe in Yang Akan, Yamam Rimuno, and not Akan Kruno. You need tribe be a Fenasante. So what you say? You were Diana, you were Yuko, you were Britu, you were Asene, you were different tribes. But Anamus actually be Mamuno, let to Cotana, into Bitu Cotana, do Bitu Cotana, into Tazi, Miniano, now Germany and to Cotana US, Anamebwa. Yes. Saminiano, and into Cotana US, I am Yanu Bimana. Unyaname. Thank you. And it's and okay, a bit of a Tinipabiase. Said ye, Brekum for. Brekum for Omudia, unsend soma elcosi, Comu tribe will Brekum, and a amfa. Comu tribe will Brekum, and a Brekum man say Henea, me, Meta Santa Hene, in the chrono, they are so correct for any day since 1746. No, 2 for Pukuari, Omuform Brekum Crone, into Brekum and Yan Recru. And Brekum on free tracking Hunintino, and some form with this Yana Himano. Omu tribe, Doma Henin and Hima tribe, a can sense, or when you need to be on Yawa do ye day. Only Papa 5 now, we are Hima or Buno Mamuno. What you don't want compare Santia Hima, we are over 70 to 80. And we are my Hima plus Omu, I did a 2 fabrin for him or Mokamu, or we are about 150. Into we here Brekum Hima, or no, or do ye day. Who don't him and who better, or do ye day? And you see, that division now, or we interest now, or who pushes a rational, who loses. Young fat demarcation too. Who the young fat said, a Santim Crocro Buninano, Akodi Bunfo, Omnia Bunfo, a lucre, young Fanessa. Where is, how can you compare a boon to Asante in terms of comparison? I would give him. In terms of population, development, riches, everything. Asante region is far ahead. But we are talking about a native lineage. The native Minya. Say Minya Chas, no continent, maybe no Grincomi, Mia Yuko. Mintimin Casan and family Sabun Kunchi Techima in a Himfida, intimacy. Just the make what I say. Because Yachemi send me, I can mean another Techima in a minute. Mintimi, a moon and Intia. And I mean to me, Empressa, Emma non transit my henny. It is see that no matter how I may feel some Sunday semi yameno. Manon transit my henny. Sevi. And I quite charm me, I know Dicano. Also, we be my Santimai. So what I say. And also, no, and say, it's my phone. I Kunyata was something in the Kokusi. Maybe something being one or put the chimney promo say, Okusiwa Kunyapin. I didn't hear because when you say, Nay, my I didn't know, do more contoka and you are no toka, a sipping a bit about him. Necessary Santi, I'm fat Chima crooning in a higher day. Say, or former Indian Canadian, daddy, touch my 4 bar, a Santim Ribi, a bad day, no more soon Santi. As Ubia, or Mako, or Mutumoso, but on free mono, a Santimanuko in peace. I would inside all my ancestors, or my own, so my nigu. So what I say, a moo. And answer Sibin Krubia, as my any Jiditun say, Nanka,
one say na akodi asante osante hene sanfa na de ma ne bi ni tuabodom ne Thanos ni nkru ni bi na osante ni si da bi me kra me pena se ni na ema odi onne mum ni nkru na omso me ne de ombeko so aso me because omko omunya omadwene se ni but history asem ne ye kan yu na de ne ehu osunwan sunwan man hene ne man hima na do wu ye no omo no mo creative mess no doma no ye no ho doma na yenye de doma hene se ni na bia nsoma sante pen ene ho ahwan no na unse history in history can occur every day so what you say onu doma hene asese na dwenye ne se ofa kwan bia so ekwan bia so se obede obeji sunya ya be hye nase no strategic na so bi po bia se asha udoma baby awuti ena asante ehwan na ngowi kwa obekọ akosom even ngowi peso ba akosom udoma wahimfie amampra duase o se hefa no waye edan 4 square no hwan ne ba ho obi pepe de ede ne nipa ba obesua amamre be ne practice no wo amman hene dodo se ne ba ho na obi esua bibi enti hwehunu bi ne ho na obi abehye wase na osua bibi nananam esom na yekase omosom wa ha no wisime som wa ha no nanam hia amamani amane na ye dadi ye dihye no ohini bi yomma bi akodi hene no wa start esua bi no start esua bi say charles say metiwe na say ahini atome adidi ya dumfi na ahini ne de amame na me di hene na wo say meko som osunu no ene ehu amamne ne amane hyehye ye didi akonya so what you say enu ntina asanteman tena sibia na aman hunu mu bebrebe na bi kisimo omukọ omabo omubra omuwo musika ekani mu no omusom na dabe hene obesom na mampo hene obesom asukore hene ebi asante oye formal high learning lecture omba besom toti asie kefia prehene obesom esom na ye kosom no ho ane ye kwa na namude omadwen kire omo haw eto na nam nyina anim ni abobo ni apa adwene ni yaku sani panemwa ni yaku sey kwan fa so e de fa so na amamre kwan so no de obi nim ne obi sua na enti etete fono ma mo de agya omo a omo pese we free ho Mr. Charles akonya ye osunya ya ehu aba asemi aye nipa bi obedi so a osan se onanamu tutia omututia omatu oja no ena obefa akura nwakwa watu okone so ena watuni nsaye because the okan wa anyi ena otwini hu fra santiase na otwini hu fra santiase na afi wade ne ho ekwan so abeda ne ho nti obi ane ho odin se ni bi atimi ede ebuwrem sese wuja hui ena akonya no ho aba prayer ono efene se akomu hene ese ono wasi hene ohima so sine de ena aya prayer nyame amafia na akokiti problem osunya akokiti problem ni pebe so do omo ho akohyem do ahene de na bunu kromu ha we no ho sa agyeman se bunu kru no obenya na se indirectly no ofi se wafa kru no ina ni pebi ahemfu bi so ama no sa authority no over there obi ha we o man hene una na mabre ape akonya emudu animunya wom ato ho we man hene na ho ma yonko man hene e de na da ne anode ni azara kaka kire bi so oye judge na oye judge what does judge get to do with obi akonya wote so na ohunu na omo musuru no and all control bono and some chiefs so few people know my dwene mu amre no and all control na when na ka just o man hini bi edi o man hini bi so when na ka kire say o man hini bi timi di o man hini bi so because nkro na wo ni nyina no they can okra apart from Techiman any efene say Techiman ne drobo omo nyina obi enu ha oye bunani ebuno si akampo no champion president anase ebuno champion hinia eni Techiman hine ana kwacha amiao so enti dia doma hine strategically no ya ne sister ne support na omo cluster no mu kasetwia etia brekum hima wamfimu hia no because ono yatete no osum sante oye wahima odimu
nipa bu no enti nya afi no no be yi ano social media so emfa hwemre no na emom wo kasa yi no ba bi akasa no ha na pemu ye what you say baby a wo kasa duru ye no ha na pemu ye enti entwi mfa dai ebrekum krunim dabi ema wo ye brekum hima dabi ena brekum hima ma na me hya wase dabi sa na iso mbeso mo de sunwan hima no ema no ho kwan a ombe se omo meki oma seti ayi se bohen de akomu hine na yinu no ebe ye ohina a orususu oso obebutu rade obebutu ohima na kunya no na be yi ohima ope na je se sa ohima ne ode ne ko shedo ma hina si o se wati ase because see yi no de yi ni no we so ti mu ya na je se ni support ye do ma hine ana me boa because pe do ma hima no be kan ye no eya santia mamre eya kan mamre eya kan mamre no ohima is only person obetime yi ne de hie so ohima ni ho no ohini ni ho a eho na ebusia panyin ni mu ki makers no obeka mutra pam ho na ma pedi hie o se fata be we do ohima ti ase ya da se ti no ohima entu na de so no mo fa na ti akoyi odishie bi se onu na nkudi hene na matwa for hima so na tese mentiase Mr. Charles what bi a company say won bi da akunya aye ofase akunya de ohema na esi no kre tiawa enti media doma hima no na eye sa problem ni nyina na sesei no be hunu se judges ni bi astate crack on ship no se uya obedem the overlay chieftaincy bia obedem ye hu bi wota no so enche bia me feel say there was almost 30 na decision bia FNC National House of Chiefs ebe assent no ana ebe ye legitimate no overlay also dem ene be ma ahinsem problem no so atwa ti anya ni sade a idi agro because to ma hima no bitie ni video no okachiro mo sese obi de ohim na akomu hinnesi no so obi tine ne nye ho dia eni nipa na mo mfa ne nye kraman sesu biamo se ohim na akomu hinna yi no se ono na ope no se obi wo sunwan ho na se so onfoa so a enipa no ne ne ohu de onka nkyere ne ne na mo mfa se nipa ne nye kraman oba panyin ne ka asasemi yes and you see oba otie kunya so ohima very disrespectful speech and say free ohima wo enkolaya ema ewo pase a wo tete o ma na yo room de wako sunyan man hini asase so ema hima asase so and now ni say issue na ekoso no is between akomu hine no and sunyan man hima. Who are you talking about? There's a tsunami, man. And any Nabusiano, and then an amon when you come. And yes, they can you casa, yet you also throw him, man. Namim blemu, Doma himano, be blemusia tenam cunano, be blemusia a busiane or no. How may I desciano? Because almost free, almost free, root no. Yin to say, Sunai for yin to da say, before no me a friend say. Mfi kumasi amukum ena omakotena ho a omo develop kuruna mana kuruna besa omo nyintum so mfra mukum na nabwa nkoko na amubo ni din na amu ya amu na nabwa nkoko no ono so ni history no trace na nabwa history ofre asante amukum kumasi amukum ono ofri ahono ofri betetere ne kru adenti na ma amu wona chi no mo pese mo kire se baabi amu na ne free no de mu free ho ene mu free de na se mu ni baabi free enti obi beti ma jima konya na free mu nsem enti na ho aba prayer no na won se divide and rule no enipa bia wo tie kira wo huni se mumu oha no e kire se wo free Mr. Charles I say tiwi na yetutu kwan beti na brochiri oni say e wo ha e kontufui obi atimi de ade bia dimu just because mutu bi mai so ade bi wa yentimi mfa ni kroma beti bitim de di hoho anameboa pepepe sana sunya akoye this sunya na akoye because of Kwame Nkrumah LVT womu ebe womu man hene no this sunya in the history of Ghana no sunya nkwane ekura
efeni say Kwame Nkrumah ena aban na ebo mo man hene bunu nchampim ya ene omu nyina I rally behind just 19 last a year 1948 and studies almost table champion no krano ma memra mo kakra de o kane no krena sunyane man hene ho sie no Kwame Nkrumah no ansi ni pisa enti esa betwa na opokuware otoso menu anim opokuware na fefe enim ya sunya ho nsem betwa na anim o paramount no ama omode kotosere ne chawopa baze onana we de wa odise ne yen sebe ya yemu beye dunti sebe ya yemu beye dunti no we de nka na krokramu boko mayen ena na pokuwara otoso menu ejaka anon kyerɛ sɛ mumfra makoma na sɛ akonwa no mfira asante so entino sɛ moyira kwan ne dia empanyisi achia ne mui edesna bebu nyina sɛ all issues na start say ba family no mo the very immediate family no also mo ko sua free brekum for ho because brekum for mo nyira o mo nchi o brekum ne bi o ye bihie bia obetro me trace ni nchi akoka kyerɛ sɛ ye nchi asokore so what you say nchi asante asokore that time no ombaje kyerɛ ho na nye sɛ obi kuro obi obukoto no obi nkyɛn na ye vast land obi an develop ya omo ne be develop ya nti na okuro no aye omo dia no ta asase no odumase fo timi ka sɛ asase no na we mu sɛ we just near talking keke because there wasn't a demarcation then. There was nothing to demarcate. Say, you need a better name, Pumu Hakase, a better name, Pumu Edikai, and a Wimba Echiri, and Ukrobi Kotana Baby Jawubi. But doesn't make you the landowner. Yeah, can't you develop Ukrono, Chichi Hoye, and Ukra, and what so? He's the owner of the owner of that town as a land. That's a bra, Asamano, ya pao. I'm saying, it maybe aya Sunyan Hima ambush, like Umakwata Kwahuna, Omode. Me say asem areho asa nipa bi ayo hema ambush o makwata kwan ho na o mede sekan ene atuasi o hema so sana kwakoyo because me di asem no akokọ to say ohina masim no onye legitimate chief mos kwaji brafie na hema we di say nye court asem kwaji brafie okoyi ba ya mo say hey wa o mpene so bia na o ye kraman na why na ka say kwaji brafie no buno regionals of chiefs na yes, one your leader. The not Domahine. See, strategically, no, Domahine is playing a major role in this process. So what you say? Or play major role in this process. Now, maybe Enyameya and Hame. Because the entire Makas and Yamia and Hameno and say, me wish this say Bibisa and Cosino. A Nipana open and a more causes a problem. Because the whole tribe, she said, nonsense internet is issue, Buno, and I funny say, none of my hen started here, Buno for boy CB, and the way of my rally, or my Jenny say, I'm feeding any asante, only asante, a Buno. You see, and you will be arguing with Asantinibian who had a Yano, they are no more young Rebino, in Yobia, because me. Minim say mimi yachya minim say bononia asante de minim kura minim say munyina the same family we muti hana we muti ha but anybody be wa adwene bi say asante fo ne bu omo bonoma mu ni so omo yinkrasefo eda nti na ma omo dwene sa no kra ena na ho so ekurase no kra ekuru bia even in any part of area se bia your baby a develop job baby. It is those time na bono no ehona na kwaye ni ade ni nkua ni we ne wo mo enti my perception say omo ye class no na ye no kre but ene enti say bi thank God any development ahead aba ho this is the me party as here it is obedient akomasi na ye fo kumasi emre bi atwam ne fra kwa man chese kwaye man ana meboa ebesi ne kura kumasi develop no obitum ka say asante for the say omo de omo yinkrasefo ana meboa the word kurasini no ena enipa be find it offended kurasini ni chere say
Omune Kruno, Omoye, a Krunastifo. That means the very native of that land. A Kruno Astifo. Sinich will be the real native of that land. And Kenya did the attempt. They depending the way I obviously I present as a crow. So, me kura, ye account for Ubia and Kasa, Obetmaka, or semi free crew, so me free out. Media will be creating because a media me at the team who me tina me crew one a mini. I mean, seven predators, so send it funny abwa. Baby. So, then you know, a bonofona man, I say, a santifona blue or match, I no crack, micrano. First, we come on, the Casane yesterday. I didn't think it is because the language was not familiar to people. San and Tafo, 10-year old country or country, obviously. And how you time till generation upon generation upon generation to new develop on now Santimani so couldn't any more advanced more. Norma. So meet you, we are developing now Santim I Santi regional, so couldn't any more. As a meet Santi region. Na meet you, we are yes, I so Obia Bedru Germany na onto German Casana, there be all day and chew the gong on Timin Gavin to us. How many more of us? The first or say, it's because you are learning the language. It's because you are speaking the language in your own dialect. What you say? In Tijama for one friend Ausländer Deutsch. What you say? Ausländer Deutsch. Nigga say, oh, your Casa or can I say, on to Deutsch and yes. They abunoni asantino. You see, I had the same language in Yeka. Yeka the same a country now. Now we they speak with a certain dialects. So what you say? And ubia on taste dialect in Edano, o capena and and the moment you weak as our western, ubu I offended, Kakra, which I agree. Norma. But my name creates a year by who cook said there is a fight or there is a division between Asante and Bono. Intiminya Jumada. And you be our shasia, the interest and our official side in Asino. If you go on, the Bugu on any mass. Because the same Asantefone, Abunofone, and woman, or Martina Pomo for over 2,000 years. What you say? Or Martina Santene Bono. Omatena area for over 2,000 years. Make us over 2,000 years. Me person me chiro say ansa ye benya de din asante ye benya akan ye benya bono. Enipa bi omutu betina obi na history and recognize woman. They were no me the same people. So what you say? They were the same people. History, we only know what history tells us. Say you free him and a buyer, you free Mali, you see free Egypt, and yes, but the first people almost settled on that land, nobody can recount them or recognize them because some people came there without knowing any Diana or the other end because they don't know each other. But later they realize, say, they one clan. Meyuku, Onama, do any man say me Yuku, Onama, do any man say me break you, Onama, do any man say me asona, into Okobe Biana, Ubisana Munya Sonafua, no atoaso, or Quakopins of Akoto, Asona for, Anna break you for, Anna Yoku for, Anna Asachre for, Anna name them. So what you say? Now, who is afraid they will do need him. Inti yetitu kotena busia na ntokwa ne ade chiri mu ene ye chiri nkura yetutu din edi yetutu nkuru ni nyina aye baabi a obetu kotena bi ensu eda ho no na ade ensu ni din aye ekuru ni din so enti enye nipa different. We are not different people. Enu nti no omunye very careful say sunya hima no onno ye the so authoritative person a obetuma yi ne de hye amadi sunya so enye kontihine. Continue doesn't have any whatsoever authority over Sunyai chieftaincy election. Omudiani say ye we no ye de achre nkunyasifo
nkunyasofo no ene mu kontre akwamu hwan ni mo amu nyina kidom hwan kunya ni bi kura ya mo ane ahemfuni bi brabobo a omunyim the root of that dina odiato nti say denchirafo after akwamu ni ara no mu ni bi wo kontre ni akwamu ni ara no mu ni unzo mu ni bi wo na nsan ye so mu di bi aba ho na ye so mu ye no kra no ya na ye mu fari ko mu free say they are also learning the Asantis, because normally no Asantis no go there to learn how to navigate chieftaincy way. So what you say, because Denchira was first existence before Asante was formed, which is true. But I don't say the word Denchira was different from, because no munyina Denchira na ye kana na ye ka say once na ye form Asante no. Omunyina omuso beto amansie, Denchira so beto amansie. So what you say? Into obia akamamre no history ye share different into obia be dini him no enlighten no. So the first amansi when they fene rade basa no Denchira beto adanse anasa amanse adanse se nyina ya amanse. Okay, ye ka say adanse a amanse no ye oman ni nyina kan ni nyina no e ho ne ye start ye nti amanse ni ne ye wa adanse yo akrokare ye wo use de akrokare mu ya na edenchira fo nsase kwa akosi dunkwa onyina. Thank you. Dunkwa de ne nka ho dunkwa de na ye ho ye different place. Dunkwa nka ho dunkwa de akire no mu dwokotena adwokwa ene dunkwa ho after ntokwa no mu etu free hana okuro ni kuye no na mu kotena ayi efe ne say fe yase nyina na ayi genchira fo dia. The quite area holding in a need, Hona Unkro, Amutio. You quite the searching on which you continue, Dunqua, no Jukwa, in fact. So, indeed, the members can say, the word danger, Asante, Bono Niwino, they are not different people. They are not different people. They are the same people. And no more trying, or more unite, or more reunite, or no more changing, no more song with Dinoma, and a Busianti Timusu Bebe. Hena odo wani nsia mayen anunti ena me ye kan se bunu ene emumpanifo ebeso mo hwani ya omuma bi bia abusua bia ti nkonkohye na route no obi amfiri na kwan sade ebe di so beji obi akonya no mo sunyan hima no the right owo no meje di se umidie eduru akiri to bia amunhwe omubu tanki a bi ne se ma me no mpene ena sunyan man no so abusua no so mpene ko mu tin form akonya nche, because so we mistake no a bit twice in generation to come. And it no sunyan man man onfa ne nansi form so ba o ye dedicated a ye de abusua na hye ne nsa ompo kese ne nsasim into was so kon na otimi ye de sefata se de nanamu abusua nya agigi wonimu e ma ne bedi wo hema no na kunya no sunya kwan beto ba bi eda na mrefi na afi sunsume wo nsa amra no mu kan wo munchi wo mu re fi bo ahen kokko minchi ba bi ofri no mu ye de sefata me de ho na me de ma no bisi ohene dasebre ebede wase pi se ne ojemre ene yebedi nkita ho ewo mpanyina tena se dwumadi so sabe pepe me da wase pa amen kan channel so ene ni papi na ne di nkita ho nti obi kaka sebnesa anya woda wo akwanya se wo so baba so na wabetneten kasa no ana se wabekere wadwen beka abusuen ho subscribe like video no na share ma pi na so enya bintie ana se omunya binhwe medase